Matindog po ang gabos. Hearts so filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. Like you, I long to be evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you to our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulation and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and oppressed. Let the lonely know the comfort of your love.
Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you and saint you. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you and saint you. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you and saint you. O glorious Apostle Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at iba pang mga natural na kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaangko mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day imi nasabutan na sinautuban sa imong kabutan, na tamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean minan padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang pig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ka mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ansang mong mga namumutan, asin mga pagrugarin, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon, mga misa pasasalamat, dulot ni Hadje family, Edith Catolico and family, Marlene Relengado, Sabrina F. Santelian, Beverly Concisa Lucero. For study, dulot ni Anthony Tognolo. Misa pasasalamat, dulot ni Sherry Ann Ante, James Lynette Mirabueno, Rose Pensalida and family, Agnes Grace Patriarca and family, Arana and Padernilla family, Warren Madrona Malate and family, Lensangan family, Nodalo family, Che Tagibaw. Asin para sa mga espesyal na intensyon to find job offered by Christian Serdon. For board exam of Shaina Eliza C. Blanco. For healing of Pearl Oira, dulot ni Lihani Austria and family. For healing of the sick family member, dulot ni Tess Bungalon. For passing the board exam for pass recovery of Delia, dulot ni Alexa Isabel Lorales. Special na intensyon, dulot ni Maridel Navarro. For successful palarong pambansa of Cyrus Princess Dabe, dulot kang Dabe family. Asin para sa kapahingaluan ka mga minasunod na kalag, sa kalag ni Edenia, dulot kan Quemio family. Sa kalag ni Azucena, dulot ni Ruben and family. 22nd death anniversary of Florencio Boy, dulot kang Sinaida Danao.
Para sa kalag ni Richard, ni Rosario, ni Salvador Jr., asin sa kalag ni Laura, dulot kan Amados family. Para sa kalag ni Estrella, dulot ka ni Rose Pensalida and family. Para sa kalag ni Roslyn, dulot ni Agnes Grace Patriarca and family. Para sa kalag ni Onesto, Purita, Sendel John, dulot ni Arana and Padernilla family. Para sa kalag ni Eleanor, dulot ni Tess Bungalon. Asin para sa kalag ni Teresita, dulot ni Edna Eduarte.
Matindog na po ang gabos. Sambahan ang Diyos sa manalangin. Maunawitan ang kahulangan, tapos na panawaan. Hirukyaw sa iyong nakinaban, ang Diyos na nakalala. Ang Diyos na kita nagkakatiripon sa ngarang ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang nga ni magkanig magdulot ka ni banal na atang, sa tuyang rumrumon pagsulsulan sa atong mga kasalan, maghagad ka kitanin kapatawaran, sa urog karahay may rakon asin mamumuto na Diyos. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangadyak ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. May harak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherap ka, kagurangan. Maherap ka, Kristo. Maherap ka, Kristo. Maherap ka, kagurangan. Maherap ka, kagurangan. Maherap ka. Mamibi kita, kagurangan, namimibi kami na ang sa imong espiritu magpabulo sa muya, sa makusog na paagi, kan mga espiritual na balaog. Tanganing matawan kami kan isip na makakapagaya-gaya sa imo, asin magkanigong gibuhon kaming andam sa imong kabutan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Spiritual Inanyo niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Kan masunod na aldaw, buot maaraman kan komandante, kung ano talaga ang sumbong kan mga Hudeyo. Kaya pinaubadan si Pablo. Nagbuot na magtiripon ang mga puon, nin kapadian, asin ang bilog na sanggunian. Dangan dinara si Pablo sa atubang ninda. Aram ni Pablo, nakabanga sa inda, mga Parisiyo, asin kabanga, mga Saduseyo. Kaya sa tahaw kang sanggunian, nagkurahaw. Mga tugang, ako Parisiyo. Aki nin mga Parisiyo. Ako ngunyan, inuhukuman dahil sa sakong paglaom, naan mga gadan mabubuhay liwat. Pagkasabi niya kaini,
Nagpasuruhay-suhay ang mga Pariseyo, asin mga Saduseyo. Ang sanggunian nagkabaranga, hulita para sa mga Saduseyo, daing pagkabuhay liwat, daing mga anghel, daing mga espiritu, mantang inigabos, tinutubod kan mga Pariseyo. Nagkaigwanin dakulang karibukan, nagkapirang mga eskriba sa partido kan mga Pariseyo nagtindog, asin nagsabi sa makusog na tingog, "Dai kaming nakuang kasalan sa tawong ini. Ano kung kinaulay siya nin sarong espiritu o sarong anghel? Nagnganaan sa indang pag-iriwal, natakot ang komandante, sa tibaad na runoton si Pablo. Kaya inapod ang mga soldados na bumaba. Kuwaon siya asin darahon sa kwartel. Masunod na banggi, ang kagurang na nagpahiling kay Pablo, asin nagsabi, "Pakusugaan sa imong buot. Ika nagsaksi sako sa Jerusalem. Magsaksi ka man sako sa Roma." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalauman. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalauman. Ampo na ako, O Diyos, tasa sa imo ako napaalaw. Masabi ako, ika ang sakong kagurangnan. Ika, kagurangnan, ang sakong kahirasan, asin sakong kalis. Ika ang magpapadanay kan sakong pamana. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalauman. Inuumaw ko ang kagurangnan na nagahatol sako. Minsan sa banggi, tinutukdoan an sakong puso. Danay kong ginigirumdom an kagurangnan. Kung siya nasa tuo ko, dainin makapurisaw sako. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalauman. Itukdo mo sako ang dala ning buhay. Yaon sa atubang mo, ang bilog kong kaugmahan, ang kagayagayahan, makukuha sa tuo mo, sagkod paman. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalauman. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagpamibi, "Bako sanang sa mga parasunod ko, an sa kuyang ipinapamibi. Ipinapamibi ko man ang mga matubod sa imo, Ama, hulikan sa indang tataramon. Nagabos magkasararo, siring na ikauya sako, asin ako yaon sa imo. Nasindaman magin siring sa tuya, tanganing an kinaban magtubod, na ako sinugo mo. Itinao ko sa indaan kamurawayan na itinao mo sako, na sindamag ka sararo, siring sa tuya, ako sa inda, asin ika sa kuya, tanganing magkaburunyog. Makaaram ang kinaban ako sinugo mo, asin sinda namutan mo, siring kan pagkamuot mo sa kuya. Ama, sinda itinao ko, tanganing mahiling nindaan sa kong kamurawayan, na itinao mo sa kuya, hulita namutan mo ako,
bago linalang ang kinaban. Maugayo na Ama, dai ka namidbid kan kinaban, midbid ta ka asin an mga ini, nakamidbid na ako sinugo mo. Ipinamidbid ko an sa imong ngaran sa inda, asin sa kuyang ipapamidbid tanganing an pagkamuot mo sa kuya, mapa sa inda, asin ako man mapa sa inda. Marhay na bareta kan sa tung kagurang na. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kan binabasa su enot na pagbasa, hali sa libro kan mga gibo, manungod sa pagkabaranga, asin kariribukan sa sanggunian kan mga Hudiyo. Yun isu Sanhedrin, religious council kan mga Hudiyo. Narog kan Senado o Kongreso, council, katiripunan. More or less, mga 50 ining miyembro. Grabe da aso pagkabaranga asin pag-iriwal ninda, naipit si Pablo. Tapa numan, dinakop ninda si Pablo. Siguro, strategy man ni Pablo. Pag-iriwalon ko, initada man papadumanan ang sa indang akusasyon sa ko. Nya duman sa Sanhedrin, iko duman ki duwang parti. Pero baga, minority, majority. So mga Saduceos, kadaklan kay ni mga padi. Dangan sa mga Pariseos, ini sa mga religious leaders sa mga sinagoga. Sabi ni Pablo, ako binilanggo digdi, hulikan sa kuyang pagtubod para sa pagkabuhay liwat. Nya, ang mga Pariseo nagtutubod sa pagkabuhay liwat. Nagtutubod sa mga anghel, sa mga espiritu. Ang Saduceo, dahil sila nagtutubod sa pagkabuhay liwat, sa anghel, sa mga espiritu. Kaya kan madungog kan mga Pariseo, sa pigtaram ni Pablo, apilan niya na si Pablo. Kaya nagkabaranga sinda. Urog da ang nangana. Kaya sabi kan komandante, pahalion ta ini si Pablo digdi ta magagadan ini. Uli ka pag-iriwan. Kan ini binabasa, narumduman ko ang kariribukan sa Senado. Sa leadership struggle, dangan so pag-abot baga ni Bato de la Rosa na nagburukodan sa Senado. Bako magayon ang retrato na nahihiling ta. Pagkabaranga kan mga liderista. Paano daw ini magkasararo? Kaya ngunyan taman-tama anadang ugta sa Ebanghelyo paulit-ulit nangadjian kagurangnan na ang mga disipulos niya magkasararo, siring na siya dangan ang Ama saro. Paulit-ulit, that they may be one as you, Father, and I are one. Dapat iyo man ini mga tugang ang maigutang pamibi, lalo na sa mga panahon ngunyan. For example, minsan iguang differences ang minority as in majority, dapat magkasaro sa function ninda sa impeachment. Tanganin, kung talagang inosente si Sara Duterte, di i-acquit. Kung talagang guilty, di i-convict. Maging impartial sinda, hilingon ang ebidensya. Kung ano sa talaga sa totoo. Nagkapiraan paagi, as in mga factors, para sa pagkasararo. Primero, ang pagkamuot sa nasyon. Ang pagkamuot sa Pilipinas. Ang pagkamuot sa tugang.
ang pagkamuot kan mga leaders sa indang pinaglilingkudan. Only love unites. In the family, that is the primary factor. Tangan ang husband, dangan ang wife, talagang magkasararo. Because they are united in love in marriage. Pagkamuot kan mga magurang sa mga aki. Siriman ang pagkamuot kan mga aki sa magurang. If there is no love in the family, madali yan magkawaragas, magkabaranga. Yan pagkamuot na hihiling sa good intention and sacrifice na ginigibo for the good of one another. Kung ang mga liderista, dahil man ko good intention, kundi ang intention niya maging magkurakot, mga abas, kan kwarta kan nasyon, daiki magayo na papadumanan, daing pagkasararo. And of course, truth unites. Kaya kay puhanta an open mind and humility. Ta kuminsan, igwan na kitang prejudgment, may bias na, dahi pa nga ni sukaso na natatapos, igwan na kitang conclusion, igwan na kitang judgment. Kaya kayo po ang tabi digdi ang humility na hanapon ang truth. Pag nakuha, akuon iyan, minsan dati kontra sa tuyang enot na judgments. Kaya love, truth, doing what is right, what is just, what is moral. Mga principles sinina, kung sunodun ta, magkakaigwa ki unity. Sa satuya mga Kristiyano, ang primary force na makakapagsararo sa tuya, yun ang pagiging bukas sa espiritu nin sa tung kagurangnan, sa banal na espiritu. Tayo itinaunin sa tuya, kan kita binunyagan asin kinumpilan. So all we need is to pray, ask the Lord that the Spirit, His Spirit, will inspire, guide each one of us in our community, especially our leaders in the church. Tanganing itong prayer ni Lord that they may be one sa Ama as you and I are one. Magpamibi kamo mga tugang tangnian sa kawasin sa inungatang magkanigong akuon kan Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod, kan kagurang na ng atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, sin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahera kami na magkanigong pakabanalon mo ining atang asin hulitaan sakripisyo kan espiritual na ostya inako na kami mismo gibuhon mong daing sagkod na atang para sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo.
asin sa imong itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Dios sa tuong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos ang nakakaligtas. Danay minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Pagkabuhay niya liwat, nagpailing siyang hayag sa gabos niyang mga disipulos, asin mantang sinda nagmamasid, initaas siya sa langit, nganing gibuhon kaming makahiras kan sa iyang pagka-Diyos. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-ugman gabo sa bilog na kinaaban, patingani ang mga langit no na bertudes sa sin mga angeles na potestades, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo. Maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaakini, dangan itinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, giraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubo, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanig umong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo,
pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leo, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat. Urog na itong mga kalag na samuyang dinudulutan kan misa ngunyan. Sinda asin ang gabos na mga gadan, ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sayang esposo, si San Judas Tadeo, asin gabos na apostoles asin santos, na kaitupan nakapagaya-gaya sa imo, magkanigo maging kahiraskan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas, natugo na sin, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, na yaon sa langit, mabanalonan ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ng siring sa langit. Ansa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean na sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnahan ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ikada nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. ang katuninongan in kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninongan sa lambansa.
Haleluya, sa Yesu Kristo, ang tinapay nin buhay na daing kasagkuran. Ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita na minaako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy.
that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita, kagurangnan, namimibi kami, na ang mga misteryong inako magpapusog sa muya sa pakasabot, asin magbalik sa mo sa pakinabang kaini tanganing magkanigo kaming makaabot sa mga espiritual na balaog. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Nanatipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 22,819 pesos and 75 centavos. Anambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 4,110 pesos and 25 centavos. Ang second collection man po, nag-abot sa 7,731 361 pesos and 25 centavos. Sa Domingo, Mayo 24, iyo po ni kaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung saan dadarahon tapon sa tong tada canister, asin iyo offer po ini sa offertory. Asin maawat mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous, duwang anonymous sa tig 2,000 pesos, tulong pig 1,000 pesos, tulong pig 500 pesos, Elwin Di Mesa 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakaman, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos nan sa magdanay kita sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Parakpakantan kagurangnan.